Guys, what happened to Usizwe Dlomo no Unathi? Yes, I understand that whole Kaya situation eyenzekayo, but kaloku sana senje uba alusekho uxolo na, because the way kwenzeka ngakhona between them iske ngathi ngoku yayingabantu aba kwakusekudala bebambene, you know. So I'm saying this because over the weekend we had reports zokuthi Unathi Nkayi was allegedly arrested for drunk driving and wabana altercation with the Metropolitan Police. Kuthiwa wabavulela icase nabo kuba esithi bamthukile. Usizwe Dlomo wasifaka into yobana ya unjalo nami wazama ukutsho kumi into yobana ndamthuka ntonontoni. Guys, uyabona ibeef yaba bantu, it is so long. It is so long, and I feel like I and at some point I believe that they were really close, and if I'm not mistaken, ingathi ngu-Unathi owaye wabiza igama likaSizwe for the Kaya FM gig, you know. And then after that